Siemano ziomeczki, z tej strony Phoenix Ty, a dzisiaj zagramy sobie w gierkę Clash Royale. Ogólnie nagromadziłem bardzo dużo monet od ostatniego filmiku, 29 000 i nie miałem planów, żeby nagrywać. Jak na razie to widzicie, że to nie będzie jakiś duży opening, ale jednak się mylicie. Mamy tutaj za darmo Magical Chesta, Lightning Chesta i bonus za wygraną 300 golda. Nie wiem, pierwszy mój Lightning Chest w życiu. Ciekawi mnie, jak to będzie. I za niedługo ogólnie będzie odcinek z upgradingu kart, bo no też zbierałem karty. No i co? Zacznijmy w sumie od Silver Chestów. To będzie tak na szybko, żeby nie zanudzać. 48 golda, 1 furnace, 8 skeletonków, 45 golda, 1 mega minion, 8 fire spiritów, 46 golda, 1 fireball. Naprawdę chwila. Chcę coś sprawdzić. Dobra, już myślałem, że mi jednego brakuje. Ale to jest ok. 200 golda, 7 bomberów, 9 goblinsów, 10 archerek i 3 firebole. Teraz Crown Chest. 412 golda, 4 gemsy, 7 bomberów, 10 zapów, 35 tesli i 1 i 6 tombstone'ów. Dobra, no i co? Nie wiem, co jest lepsze. Może najpierw Magical Chest, bo Lightning Chest będzie moim pierwszym w życiu. Aha, minimum 3000 golda na dzień, czyli tak mega dużo przez tydzień, naprawdę wow. 1 Magical Chest. Oby była legenda. Małe szanse, ale możliwe, że będzie. 870 golda. 5 Royal Giantów. 10 Elite Barbariansów. Jak na razie same komony. 24 Knighty. To akurat jak ktoś mnie zdonatuje, to będę już miał na upgrading. 28 Goblinsów. Kurczę, jeszcze nie było żadnego epika ani rera. 3 muszkieterki. Tombstone razy 12. No i raid. W sumie przyda mi się. Aha, kumam, to jest ten. Teraz się coś ułoży, jakiś obrazek. I Lightning Chest. Aha, tu ten za darmo jest. Już myślałem, że nie będzie za darmo. Dobra, goldzik. 86 bomberów. 17 Barbarian Hatów i 2 Freezy. Dobra, bomberem nie gram. Dobra. Nie wiem, czy wymieniać, naprawdę. Teraz chata. 17 Giantów może wymienię. Kurczę, to jest takie... W tych Lightning Chestach jest coś takiego. Wypada wam karta taka średnia, ale liczycie na lepszą, zmieniacie i wychodzi wam słabsza. Zaryzykuję. Dobra, Elixir Collector. Na coś takiego właśnie liczyłem. I jak mówiłem, obrazek, który chyba jest gdzieś tutaj, w News Royale. O, dobra, jest. No i co, tak naprawdę to myślę, że mogę sobie zagrać deckiem, który stworzyłem na stronce Shop Royale, gdzie po prostu możecie sprawdzić swój deck. Ja stwierdziłem, że wsadzę tam kilka kart, które mam na nawet wysokich poziomach i to mi sprawdzi no po prostu, jaki ten deck jest mocny. Ale dzisiaj zagramy sobie deckiem kart, które się dublują, czyli wiecie, Barbariansy, Elite Barbariansy, Minion, Mega Minion i tak dalej. No i co, to będzie chyba w 2 na 2, myślę. Zobaczymy, na kogo w ogóle trafię. Oby na kogoś, kto będzie miał no deck, powiedzmy, wpasowywujący się. Dobra, 7 level na 7 level. Dobra. Zacznijmy może... O kurczę, mają podobny deck chyba. Valkyria. Teraz, żeby był push. Dobra, push nie wyszedł. To prawda, ale jednak
Nie no, zniszczymy tą wieżę chyba. Wow. Nie wiedziałem, że ten deck jest taki mocny. Chociaż prawie nic nie wystawiają. Nieźle wystawiłem barbariansów, bo bronili tego Wizarda przed Minion Hordem i już. Nie no. To był naprawdę łatwy win, ale no po jednej walce nie można stwierdzić, czy ten deck jest mocny, czy słaby. Dlatego jeszcze jedna walka. 8 na 7. Dobra, Giant Skeleton. Kurczę, mi pisało, że ten deck chyba nie jest zbyt dobry na Giant Skeletona. Co ja mam tu zrobić? Ciekawa sytuacja. Spróbuję obronić z tego balona. On trochę źle wystawił te 3 muszkieterki, bo no Giant Skeletony się nimi zainteresowały. Dobra, teraz elity, mini peka. Nie no, armia szkieletów poleciała z ich strony, czyli raczej nie mają jak się bronić. No widocznie tak, skoro puścili zapa. No i co? Znowu. Nie wiem, czy ja trafiam na naprawdę dobrych ludzi, czy to ten deck jest taki silny. W ogóle nigdy nim nie grałem, no i co? Okazuje się, że nawet fajnie się nim gra. Teraz elity pewnie zniszczą wieżę. Chociaż? Co się stanie? Naprawdę. 40 HP na wieży. Zazwyczaj nie gram w sumie Royal Giantem, ale widzę, że tym razem się to opłaciło. No bo jeden strzał i już po wieży. Proszę, żeby chociaż raz strzelił. I bum. Widzicie, było też blisko, żebyśmy my stracili wieżę. W ogóle grałem, nie wiem, z kimś z Rosji. Ale dobra, 315 monet. Jak na razie szybkie wygrane. Ale gram ciągle z innymi osobami. Żeby nie było, że trafiam na kogoś mega silnego i już. No i co? Dobra. Na początku to najlepiej jest czekać. Gość wysyła jakąś emotkę w ogóle. Co on robi? Ej, ten gościu nie umie grać. Jest skeleton armii na balona. Wy to rozumiecie, na balona, naprawdę. Dobra, teraz zapisy lecą. I zobaczmy. Dobra. Chyba wybronił. Dobra, wybronił tych barbariansów. Naprawdę trudno się komentuje coś takiego, jak ktoś ma lustro i rzuca skeleton armii na taki dosyć ładny push, powiedzmy. Dobra, oni spróbują. Czy nie mam planu jakiegoś większego? Polecę z trio. No nie wiem. Nawet nieźle. Dobra, balon leci. Dobra, rzuciłem w dobrym momencie te minionsy i kurczę, prawie zrzucił tą bombę. Było naprawdę blisko. Teraz nie mam jak wybronić zapisów. To tak blisko jest jeszcze. On poleci na jedną stronę, ja na drugą właśnie. Ciekawe jak to teraz skontrują. Zgaduję, że skeleton armii? Nie, nic nie poleciało. Tutaj skeleton armii. I skoro po jednej stronie elity, to po drugiej normalne barbariansy. Plus rage. Dobra, może być. No i co? I zmiatamy wieżę. I teraz tylko się wybraniamy, tak? Ja bym bardziej poleciał w atak. Zrobił jakiś fajny push. Taki, wiecie, typu Giant. I muszkieterka jakaś. A z drugiej strony Mega Minion. O. Żeby nie było, że wybronią wszystko naraz. I co? No myślę, że wygrają. Dobra.
Nie no, ale szybkie winy, już praktycznie 1000 w odcinku zarobione. Nie no, ponad 1000, no bo rzeczywiście te wszystkie skrzynki. 4000 w jednym odcinku. Naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Ta walka była w sumie trochę dłuższa niż się spodziewałem z tym dekiem. W ogóle nie wiem jak nagrać nazwać odcinek. Karty, które się dublują, dek. No chyba tak. Myślę, że będzie. Teraz Giant leci. Dobra, to będzie ryzykowny atak. Moim zdaniem. Szybko. Dobra. To było naprawdę ryzykowne. I chyba się nie opłacało. Ale oni mają pekkę. Właśnie to jest problem tego deku, że nie do końca się broni przed takimi kartami ciężkimi. Dobra, trochę zniszczymy na pewno. Może nawet większą część wieży. Gość ma pompę. Serio? Gość ma pompę na poziomie drugim? Ja chyba mogę już ulepszyć na 5. albo 6. Chyba coś w tych granicach, no ale naprawdę. Dobra, teraz puść balona. No nie wiem. I teraz barbariancy po drugiej stronie. Nie wiem do końca jak mam atakować, ale myślę, że atak na wieżę króla był dobrym wyborem, bo te barbariancy mocno wszystko obiją. Ale chyba znowu będzie trzeba użyć jeszcze pomocy. Naprawdę znowu 70, znaczy... No dobra, już wygrana. Myślę, że już na pewno. No, właśnie. Ten balon jeszcze chciał lecieć na wieżę księżniczki, no ale... Co tam? Dobra, możemy jeszcze otworzyć Crown Chesta, to znaczy 358 golda, 2 gemsy, 5 arrowsów, 11 skeletonków, 36 archerek i 6 trio muskieterek. Chyba tak. I chyba w następnym odcinku zagram w Retro Royal. Co prawda nagrody są takie no 250, nawet 2000 się na tym nie zarobi. Ale główna wygrana tak naprawdę to jest ten Epic Chest. No tylko trzeba najpierw wygrać Retro Royal. No i tak 58, znaczy 50 tych Skeleton Barrel to mnie to nie interesuje do końca. 20 zapisów to bardzo fajne, bo ja ich jeszcze nie mogę dostać tak ze skrzynki. 3 Hunterów też nie mogę. No i co? Jeszcze ten Epic Chest. A ogólnie to największa wygrana 600 golda. Nie licząc samego Epic Chesta. No i co? Myślę, że na tym już będziemy kończyć ten odcinek. No to cześć.